Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita ari Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi kenu ku aku, aku ke laun datai ma ke lemai tu ngambi ke bisi dinga kita tungkah ka ninduk kediri legi. Nya tu nyau laun datai. Bisi hari sehari tu enti pia nyau empat kenatai ke aku. Nya pegila baru amat nadai hari tu kira nyangkung ke pegila peninga. Nyadi pegila anak nagih kita au. Laban endang sigi udah dipadah ka aku nadai hari nyam kebuah nyu natai ke empat iti baka ke sehari tu. Yah! Pulai kitai ngagai cherita kitai baru. Nyadi ke sekali tu peninga aku datai ka nampung ke kita cherita aki kitai Rambul ba tusun ke 12. Nyu enda berasai nyu udah 12 hari udah cherita Rambul tu. Nyadi tusun ke 11 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita Rambul deleka ka aku nangka bala sida ari tuai rumah Bayang. Bala tuai rumah Bayang baru udah datai ba rumah lama sida iya. Nyadi Kati ko iya rumah lama sida ka nyadi kumbai kitai temawai ba kinya kini laban nya udah ditinggal ke sida iya. Eh nyadi ke bendar iya sida tu ninggal ke nya laban takut ke piun nyadi ka nyadi kumbai temawai alah iya ba kinya. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke datai dia sida amat tu balat enda penusah ati sida tuai rumah Bayang. Laban lebuh maya sida ke ngerari kediri ari endur nya suba, agi bisi endar barang sida ke tinggal dia kenu ku cherita. Nadai nyadang orang ke ka datai kiak baru ngambi tauka ngumpul utai nya. Nyadi nama deh sekali meh sida bela tama ngagai bilik diri empu. Meda amat tak kusung. Kengka utai ke bisi sida bedil sida tawak ke tinggal suba macham utai bebendai ngerumung gendang meh utai ke tinggal dia lanji meh utai nadai magang nya. Iya lanji amat tak ambih seladan sida ke tinggal dia. Nyadi kenu ku cherita bisi meh ke tinggal iya ke ngaga seladan dua tiga iti ba bilik siti tinggal siti kini dua iti kini tinggal ke nya. Nyadi siti engka kena sida ngemai barang sida pindah suba. Nyadi lanyi laban sigi kena debai tinggal dia suba ambih lanyi nya. Nadai temu agi. Nyadi kenu ku cherita, lanyi sida nya ambih ukai ketegal bala sida piun ka beguna ke lanyi. Tang kena bala sida iya ngemai barang ari rumah nya mulai pulai ngagai rumah sida piun kin. Nya kebuah lanyi nya nyau ambih ambi orang nadai temu agi. Nya ku iya. Oh nama deh. Bayang balat enda merampau. Laban tuai rumah Bayang tu suba bisi diri iya utai deh. Iya bisi engkerumung, bisi bebendai benda pan bisi macham utai ke bisi jaguk deh. Mayuh utai ke penya kebuk ku kitai kena ngasam ikan, ngasam utai ke memit bisi sida tu. Tang meh sekali datai kiya utai nya tak kusung magang. Sida ke pindah dulu suba laban ke diau ba dampa ngai nyadi bebai utai baka nya. Nyadi nganti nya udah bisi rumah manah udah tegap kenu ko. Nya baru ka berangkut ke utai nya. Tang sebedau utai nya nyadi utai sida aaa barang ke tinggal ba rumah ambih dichuri orang. Sida sigi nadai nyangka orang bukai endang sigi rumah sida piun nya. Nya orang ke balat jai dia pia ne ko. Nyadi kenu ko cherita. Bala sida piun tu ukai semina ngemai sida serumah iya aja. Laban orang nya udah nemu sida tuai rumah bayang nya nadai dia agi. Ari nya bala sida piun tu tadi lalu bepadah ngagai rumah bukai ke bisi besemak enggau sida dia. Nyadi bela begumpul ke utai nya magang orang udah nemu nadai utai kenangi. Mensia udah nadai agi diau ba rumah nya. Datai orang ke ari rumah bukai nemu orang nya nadai kia nya. Nyau ambih utai ke manah debai orang, utai ke jai nya digumpul. Jala, jala tengang nya pen debai orang ti bisi tinggal dia. Nya, kelia ke ukai bisi ngaga jala baka kitai diatu. Tang ngena jala tengang nya, tali ne gaga ke jala orang kelia. Empa pemandai ngidup diri kitai diatu nama utai nyu. Angkat tengena aja orang kelia nemu ngaga tu nya. Bubu kenu cherita enti sida ingin ke bubu pun deh bai neh. Nyu amat tak nyu kusung amat rumah sida. Bayang nya suba. Oh temawai nya temawai alah bayang. Ha. Nyadi sida nya tadi kenu ku cherita laban ke nyau merampau meda pendiau utai dia nya bangat nadai agi. Bayang nya tadi nyau lain pendiau da peda sida ke bukai dia. Nyadi kenu ku cherita maya nya bala sida Rambul ke dami sida dami sida bayang nya nulung sida akia tadi beratika pendiau bayang enggau bala sida serumah ke bukai nyu balat enda tusah ati balat enda merampau nyadi Rambul lalu bejako enti beketo aku meda pengawa ka dikereja kitai tu empai ulih dadu kitai diatu. Laban aku meda kita tu benung tusah ati. Amat meh semaya kitai udah datul manah ka mansang kin diatu ngagai rumah sida iya. Tang aku udah meda perangai enggau pendiau kita. Enti kita agi tusah ati ngenang utai ke udah nyadi ba rumah kita tu, nyadi nya tau ngemai penusah ngagai kitai laban ati kita empai senang. Semina ati kita aja ke mangah ka belaban enggau orang tang pikir enggau runding kita agi pandak laban berunding ke ati ka aja. Nyadi bisi bulih ka bulih penusah kitai enti besatup enggau utai ke liat tauka utai ke tusah. Pia deka rambul. Nyadi 2-3 hari tu anang guai kitai kin nganti ati enggau runding kita ke nya udah suman agi. Pia deh ku rambul laban enggai nyadi ga ku meda kita beketo. Takut ga ku ngibun enti kita ke beketo legi enda alah tu sebarang rebang sebarang tuju legi. Kitai enda nemu orang udah ngering ke nama orang enda sigi semampai ka ngiga peluang endur ngalahka kitai. Nyadi enti kitai tak kepapa datai din enggau ati ke tusah beketo enda berasai kitai ngelaban utai ke enda tau. Nyadi nyamai orang ngalahka kitai. Pia deka rambul. Nyadi suman ke dulu pikir ati runding kita tu nya baru kitai mansang kin. Nadai ngachau kitai ke diau ditu ke menua 3 malam tu. Ka 4 5 malam amat merunding kita udah gerai daripada aku nya udah nyamai nya baru kitai mansang ngagai rumah sida piun kin. Baik nya rumah udah ditemu nadai utai digiga. Pia deh ko Rambur ngajar sida iya. Nyadi amat lah utai ko Rambur tu. Benung ati deh tusah amat mangah amat ati deh teka aja tang deh enda nemu bisi orang ngipa deh tauka panjuk deh tan enda meh deh nemu. Petik deh tan orang kena ngipa deh enda meh deh nemu laban deh ingin ka munuh orang ke ba mua deh nya aja. Baka ti enti bisi orang ngipa deh. Nadai tuah enda nemu utai runding tu udah kelalu mangah. Betul runding aki kitai Rambo tu. Nyadi sida iya enda ngelaban aki kitai Rambo tu. Nyadi kenu ko cherita nyu tekisik aja ati orang ke ba rumah bayang nya meda Rambo tu tak empai ka kin. Bisi meh nya ngumbai Rambo tu enda amat berani. Bisi ke runding baka nya deh. Tang orang ke sigi ari rumah Rambur ari menua nyin empu sigi udah nemu udah nemu sapa Rambur tu. Ukai tak sengapa Rambur nya kenu ko. Nya. Nyadi nyau deleka kitai dulu. Bala sida tuai rumah bayang enggau bala sida Rambur ke nganti dia nganti runding bala sida tuai rumah bayang nya ke nyau nyamai pia deh ko. Diatu kitai nyau ngenang sida piun serumah. Nyadi enti kitai ingat ke tiga iko orang ke dasuh piun bepadah udah sida nya ke bisi ninga nyawa orang suba. Ninga nyawa orang tak mayuh ba rumah sida piun dia. Ba rumah sida bayang dia. Nyadi piun tu ngumbai orang nya ngembala sida bayang nya ka pindah kiak baru. Ari nya iya tadi ngasuh Sidai, Anum enggau Melaka bepadah ngagai rumah ke bisi enda jauh ari sida iya. Iya deh ko. Enda jauh mah iya ga nya. Nyadi sida tiga nya. lalu angkat bepadah. Madah ke orang bisi ka pindah kia nyadi utai rumah ke selalu diundang kitai suba. Iya ke udah dalah piun suba. Nyu bisi orang ka datai kia baru dipelaba ke angka bala sida bayang nya baru pia deh ko jaku sidai Anum enggau Melaka madah ngagai rumah Usung, rumah Badi enggau rumah Lugat. Tiga buah rumah nya dipadah kia magang-magang. Nyadi enti orang nya amat bisi pindah kia nyadi ke penanggul kitai buah tauka utai bukai ke bisi ba rumah nya. Pedih kitai ila enti kitai tak kediri ngambi nya kin. Pia deh ko sida iya. Angka enda ulih baka ke ngelama tu. Tang enti kitai tu udah begulai semua, kitai ngelaban sida nya tak deh serang abis sekali. Ngambi ke nadai agi enda iya pindah kia deh. Ba pindah kia engka bangkai aja meh ketumbak ke dia nadai ngachau. Pia ga ko sida. Sidai bejaku enggau tiga buah rumah ke bisi dia. Nyadi kenu ku cherita tiga buah rumah sida usang, usung usung ukai usang, rumah usung, rumah badi enggau rumah lugat setuju magang enggau utai ke disebut sidai Anum enggau Melaka. Nyadi ingat kita Anum nadai pending? Haa. Haa nama deh meda baka nya enda betangguh kenu ku cherita sida nya ke dipadah lalu ngagai rumah sida piun kin. Angkat magang ke engka bala sida ke ka enggau tadi iya ke ulih enggau ngayau kenu ku cherita gaga iya ke baru lanjau lanjau enggau meh nama kebuah enggau laban nadai utai dikenangi nadai utai enda alah piun bisi deh nyadi sida tu enti utai nyuka rebah ka enda laban piun sida nemu ke iya ke lanjau lanjau pia deh ko nyadi iya ke sigi ulih ngayau nama disebut agi deh sigi enggau meh nya tang ke memit dibai meh. Empa peneka pengaga laban sigi ngira orang nya alah. Laban sida iya nya sida bebai nadai ngira ketuai ke kering tegal aja. Iya ke asal ke agi ulih mindah baik magang ngambi ke ari mit beteleba mumpung pala munsuh pia deh ko nyadi kami tu tau enda tau pia deh ko sida sidai sida anum sida melaka enti enti sida ke mit ka ngemai pala. Awak sida teleba. Iya deh ko. Ha nyadi datai sida iya ba rumah sida piun dia. Ba rumah sida sidai meh nya anu mengo Melaka kenu ko cherita. Dia meh sida amat tenyuh petang tengah laman. Empa pemayuh sida nya ke datai kia. Piun ke chukup gaga. Huh. Tu baru iya. Pia deh ko piun. Amat tak enggau bulu-bulu iya. Abis meh sida rumah bayang nya. Iya nya ja pesan aku ngagai kita. Pia deh ko. Nyadi kitai tu nadai ibuh betimpuh lama tu. Laban munsuh udah bisi nganjung diri dia beserangan ba rumah temawai bayang ke alah nya. Diatu nyadi enti kitai kin pegila bai aku. Anang nunu rumah kitai. Enggai ke nadai endur kitai bemalam ila enti ka niki buah din. Nyadi rumah anang nunu iya. Nyadi, utai ke bisi din nama ka da baik. Baik ga enti bisi utai tinggal, nya aja pesan ku, rumah anang nunu. Laban kitai ka niki buah, ka ngumpul utai kin, ka berikan menua nya pen bemalam ba nya nyamai ba rumah sida nya. Pia deh ko piun madah sida. Ohh enda kami nunu. Unggal, unggal piun ati utai nya deka kedeka kedi dih. Tang nitih kedi aja kami tu. Enti tunu ku dik tunu ga. Enti enda ku dik enda. Dan kami ke ngemai bala mayuh tu ngambi ka neleba ngajar ke bala anak ke agi mit tu awak ke sida nemu mupung pala ila. Ngambi ke sida enda takut awak ke kering baka piun nya. Pia deh ko. Huh. Piun lalu singa singo idung. Laban orang nyebut anak mit enti udah teleba ila kering baka piun nya. Pia deh ko. Dini ati enda gaga deh. Depuji orang tudah piun nya neh. Uhh. Nyadi kenu ku cherita malam hari sida iya laun tinduk deh berandau ke sida ke ka mansang ngagai rumah sida bayang kin nadai utai dek kenangi. Kenu ku cherita sida tu amat mayuh tiga buah rumah empat enggau rumah piun nya empu. Nyadi orang ke ba rumah piun nya. Piun sigi enda ngemai bala ke nembiak. Orang ke endang sigi ke bebatu agi meh ke dibai iya. Bala sida Sidai, sida Anum, sida Melaka enggau orang ke udah tau enggau bebunuh. Nya utai ke debai piun kengka ke agi tinggal meh nya. Nya orang ke debai piun kia laban sida tu suba udah belaban enggau piun tu suba udah belaban enggau Rambol deh. Tang iya semina patah jari meh iya nya enda dibunuh Rambol. Nyadi sekali tu dikira iya Rambol nya nadai dia. Engka nya sida piun engka nya sida bayang ke pindah kia pia deh. Nya kebuah iya nya tadi lalu berani nya aki kitai ukai aki kitai tu munsuh tu piun tu suba deh ngemai bala kia. Tang iya enda ngemai anak mit baka orang ke ari rumah usung, rumah bali, rumah padi enggau rumah lugat orang nya kelalu anak mit asai aku udah lanjau-lanjau baik magang kenu ko cherita. Nyadi orang kena dapat bejalai orang ke tuai. Orang kini indu tinggal meh nya din. Nyadi piun tu aja enda ngemai nya. Nya hari siti kenu ku cherita dia meh sida iya lalu nurun mupuk bejalai. Amat tak panjai tangkai iya laban bala ke chukup mayuh. Tak enggai apus-apus enti nurun tangga nya. Nyau udah nyampau amat iya pala ke dulu nya kin. Kenu ku cherita. Nya baru iko itu apus nurun tangga ba pemayuh nya panjai tangkai nya. Nyadi sida iya endang sigi ngandal ke piun dulu. Nyadi piun tu nadai beleman dasuh sida dulu endang sigi ka. Nyadi maya ke bejalai nya piun lalu bejaku enggau sida. Legi kita meda datai din laban aku kita ngasuh aku dulu. Bisi enda ampit kita legi. Kasih kita lalu enda bedengah kita enti aku dulu. Sigi aku tembu meh iya. Pia deh ko. Piun bejako enggau bala sida ke du da belakang deh. Nyadi sida ke belakang nya nyau berunding ninga jako piun mung nya. Amat utai ko ko piun nya. Pia deh ko bala tuai rumah ke mung nya. Nyadi patut bala ke nembiak nya tau asuh dudi nyadi kitai ke kering-kering tegal-tegal tu. Anang asuh piun dulu. Legi enda ampit kitai telaban iya. Awak ke iya tau nguluka ne bala nembiak dudi. Nyadi kitai tu dulu mutung iya ngelih piun nya. Legi enda ngalauka kitai iya. Kitai bela nemu laban piun. Pia deh ko tuai rumah usung badi enggau ugat. Nyadi kenu ku cherita dia mentua rumah usung badi enggau lugat lalu minta ba piun minta dulu enti dikasih ke kami enggai enda bedengah unggal unggal piun. Di dudi ga ngelak ke kami tiga tu ga dulu enggai ke kami tu enda ampit di pama laban di enda entu ka ngalau di peda aku. Amat munyi ku di nya ngenudi kediri ke di nyaga ari belakang iko kitai. Pia deh ko tuai rumah tiga iko nya. Ih. Ati kita dulu bejimat ke. Angka tuai rumah bayang nya tak tegal ngai ke kita tesatup ke iya. Nyadi enti asai enda alah tesurut ke belakang aja kita. Manjung ngangau ke aku. Pia deh ko. Piun. Uhh anang irau deh pasal manjung nya unggal. Enti enda alah dulu meh aku tu manjung ngangau ke dik. Pama disebut nama dik nyu begetal magang sida nyin nadai sida iya berani. Pia deh ko sida iya ga pama sida tu ke muji piun tu suba nya mansang sida kenu cerita nyau semak sida tu enggau rumah sida bayang nyu dedinga meh jaku orang dia. Dia sida bejaku nah isi kita ninga. Orang ke nyu bekedumu-bekedumu, betekuchah bejaku berandau dia. Amat udah pulai ke iya meh sida bayang tu. Berani amat sida iya. Nyadi, anang ngalau kitai. Ingat aja meh jaku aku rumah anang nunu, pia ku Piun. Enda kami nunu rumah akih, unggal. Di enda ngasuh nunu, enda meh. Tang mensia sigi kami tembu ke. Nadai ka ngalau nya, pia deh ko. Nyadi deleka kitai dulu. Bala sida piun enggau bala orang ke debai nya nya udah ka nuntung ba rumah temawai alah bayang. Ha temawai alah meh nya. Nyamai ne sebut temawai alah neh. Laban kira temawai sida nadai nguan nya lama udah nadai nguan nya deh. Ha nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida rambul. ke diau ba Temawai Alah Bayang nya. Nyadi kenu ku cherita udah bisi berapa hari sida ke diau dia. Nyadi Rambul meda pendiau enggau gaya bala Bayang nya nyau udah bisi berinsul manah. Nyau nadai utai ngachau agi. Nyadi Rambul ngemai sida baum kenu ko lemai nya. Nyadi aum ke dibai Rambul hari siti sida iya ka mansang ngagai rumah piun kin. Ukai lemai nya nganti hari siti pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya aki kitai Rambul tu lalu nugong sida dia kengka sida iya mayuh sida tu. Kitai ke nemu orang ke dibai enggau ari menua sida Rambul taja udah berapa buah rumah nya dibai kia. Nyau bechampur enggau rumah sida Bayang nyadi nyau bisi empat buah rumah ga sida begulai tu. Oh mah setipak amat nya enggau rumah sida Piun nya pun empat buah rumah ga. Nya. Nyau kira setipak sida tu. Nyadi maya nya kenu ko cherita Rambul madah sida iya nyadi aum ke debai aku ngagai kita. Aku udah meda pendiau kita tu udah tau meh tu. Kira ati kita nya udah bisi jauh enda berubah enda baka terubah kitai datai ditu. Nyadi taja bekenya pesan aku enda tau enda bejaga ga kitai. Taja pan aku udah meda pendiau enggau runding pikir kita bisi manah agi peda diatu. Tang anang enda bejaga kitai enda nemu munsuh engka sigi semampai besedia semampai ngering. Nyadi bejimat aja. Enti utai asai ke enggai nyadi nadai salah nikal ke belakang kita ngelak ke aku ke ba mua. Pia deka orang rambul. Nyadi orang bukai enti deh mending amat ke jaku rambul. Baka bala orang ke rumah usung badi enggau lugat ne ke mending ke jaku piun sida tu mending ke jaku rambul. Pia deh. Nyadi pegila meh kitai tu berengkah mupuk kin. Nyadi malam tu kitai tu ka ngedang mimpi ke manah pia deh ku rambul. Enti mimpi kitai manah sapa ke mimpi ke jai tau tinggal ditu. Nyadi sapa ke mimpi ke manah aaa nya meh enggau kin nadai ngawa ke tinggal 200 iko tang enti siku mimpi jai enda meh ngasuh siku tinggal ditu ameh nadai meh dua tiga iko begulai enggau ditu. Pia deh ku rambul. Nyadi kenu ku cherita sida iya malam nya tinduk terurus nadai mimpi. Nadai mimpi jai nadai mimpi manah sida tinduk malam nya. Nyadi leka kitai sida tu laban ke nganti hari siti ka ngagai rumah sida piun kin. Nyadi kitai nyu ngenang sida piun ke mansang kia tadi udah didinga sida nyawa orang nya. Nyadi sida iya ninga nyawa nya tak mayuh munyi. Ari nya piun tu kenu ku cherita empai ngemai sida nyerang agi ka berati nama tu tak mayuh munyi. Pia deh ko. Nyadi enti nitih ke suba nadai entu mayuh orang ke ba rumah tu. Pia deh ko. Tu tak balat enda munyi tu. Nyu penuh. Dinga ke ari setak ulu bisi orang berandau, dinga ke ba tengah bisi orang berandau, dinga ke puting meh kili bisi orang berandau. Pia deh ko piun tu tadi reti nya mayuh amat orang dia. Deh pelaba ke ukai sida serumah aja anang anang sida tu nyudah mayuh. Pia deh ko piun. Nyadi kitai tu enggai ke kitai tu saru enggau bala kitai empu. Manah agi pegila kitai nganti ari tawas sekali. Iya enti orang mayuh baka nya kitai tu mayuh enda jerih kitai tu bepantap enggau bala diri empu. Pia deh ku Piun. Nyadi anang takut kita nganti ari tawas kitai ngalah ke rumah sida tu. Enti sida tu mayuh kitai alu niki sekali rap sekali. Anang nunu rumah aja laban aku agi ka beguna ke rumah nya. Pia deh ku Piun. Nyo sida iya enda niki neh. Malam nya. Uji enti niki malam nya enda ngadang sida. Rambul tu tadi deh enda nemu sida ke udah bisi datai dia. Tang bai piun tu enda niki laban ka meda orang nya amat ka iya kalu mayuh anyu betabo enda temu. Ukai nya deka lalam magang nyu tiga buah rumah ke datai kia nadai nya deka lalam magang. Enda jerih bepantap enggau bala diri empu pia deh ko. Ari nya tadi nyu nganti ari ketawas neh. Nasib amat ga sida rambul tu. Peda kita. Orang ke endang sigi ditulung utai. Enda siti-siti utai nanggul ngasuh orang enda ulih ngachau sida. Uji ti tekenyit ke malam nya. Bisi sida iya. Enda nemu rambul tang sida iya bukai sigi bisi delaban sida piun nya. Nyadi kenu ko cherita piun tu laban ke udah meda orang dia ke nyu munyi sigi mayuh. Ari siti iya tadi sigi enda ngasuh bala iya dulu enggai ke kita tekepapa. Angka. Bayang tu nyudah bepadah. Pia deka. Enti empai bepadah enda patut iya berani pulai kitu. Tentu tu mayuh orang debai. Enti nitihka jaku ke dinga aku nya. Pia deka Rambul. Nya nama deh. Dani pagi umbah sia. Sida nyu malam sengapa sebelah babah nya naka empa nyamuk malam nya neh. Laban ke enggai niki malam nya sida iya. Enti sida ka niki tusah laban nya. Nyadi sida enggai niki nganti ari ketawas. Nyadi pia mega bala sida. Rambul ke diau ba rumah nya ari tawas endang baka selama. Sida iya dani lalu ka berengkah meh nya. Ka berangkat nuju rumah sida piun kin. Kenu ku cherita. Tang meh nganti udah bengintu diri ke engka utai ke bisi nama utai ke bisi. Nya ke dempa sida diau dia. Nyadi udah tembu sida ngintu diri sida lalu nuduk kediri nganti ke berangkat. Tang maya sida iya ke nuduk kediri kenu ku cherita bala piun iya ke enda sigi nganti ari ketawas tadi nyu udah bedijil ba tengah laman din nganti sida nya ke nurun. Nyadi sida piun udah meh kedegil ba tengah laman din. Nyadi bala sida rambul ke agi ba ruai tadi ka berengkah nurun mayuh duduk dia. Tang enda mukai-mukai orang ke rumah tuai rumah munsang kenu ko cherita pansut ke tanyu enda nemu nya nama nemu nya pansut ka kemi nganti ke nurun nya nemu nya pansut nama dia mia tadi meda pemayuh orang ke ba tengah laman nya udah mayuh. Nyadi kenu ko cherita bala sida piun ke ari baruh nya meda meda. Tuai rumah munsang nya udah pansut. Nya iya, pia deh kos. Sigi amat bisi orang dia. Ukai tuai rumah bayang aja bisi ngemai orang tu. Pia deh ko bala sida iya. Lagi sida sepi. Pia deh ko. Nyadi iya ke pansut enta deh laban nya tuai rumah munsang siku aja. Pansut angka amat ka kemi iya nadai ngemai sangkuh, nadai ngemai duko, nadai bepegai ke terabai iya ke pansut. Tepansut baka nya aja. Engka te tengelam mai kemi pelaba aku engka te enda nyadi meda musuh nya udah bisi dia. Iya betama ke bilik lalu ngemeg ukai tama ke bilik tama ke ruai. Lalu ngemegau ke bala sida ka nurun madah ke munsuh udah bisi ba tengah laman enda ibuh digiga udah ngenatai ke empu kia. Pia deh ko nya. Nyadi sida iya lalu bela bejapai ke perengka diri empu. Nyadi kenu ko cherita maya nya piun nya tadi. Laban meda munsuh ke nyu udah bisi datai dia. Piun lalu enda jugau piun. Iya lalu ka niki ke rumah. Tang meh iya maya ka niki orang ari atas tedanjak ke orang ari atas nya. Enda ulih niki tangga iya. Nyadi orang ke ari atas nya tadi kenu ku cherita bela nerjun kediri ke baruh kin. Nyadi sida nya enda nentu berani ke ngerapat maya sida ke terjun deh. Ni enda. Sangkuh nya tadi enti ngerapat sikit entum maya terjun nya. Nya nya kebuah orang nyin enda entu berani ngerapat kenu ko. Nyadi nama deh ambih terjun magang rambul pen terjun. Nyadi maya nya kenu ko cherita laban aki kitai rambul tu suba endang sigi bisi tepeda ke rangkal orang ke besai deh. Iya sigi nemu nya meh piun. Kati ku enda, iya udah matah ke jari siku nya. Dikelala iya. Dia meh tadi lalu enda nyatup orang bukai, lalu ngechik nyatup piun nya. Iya nyatup nya lalu enggau bejaku enggau jaku-jaku, Dik tu tak enda nitih ke janji ke udah dipadah ke dik suba. Agi ka amat dik ngachau bansa kami ke tinggal ditu. Dik tu endang sigi patut dibunuh. Pia dek ko. Rambul tu tadi nya. Nyadi rambul kenu ku cherita laban iya nyau pedih ati amat amat iya ngagai piun nya tadi. Iya lalu ngelaban siko nya amat. Nyadi maya nya seduai ke belaban lama seduai bela belaban enggau pangan diri amat kering ga piun nya tadi deh. Semua utai ke semak nya raga-raga tanyu. Raga ukai raga tanyu. Raga tangga, lalau tangga nya ke betul agi. Lalau tangga ke ba tangga besai nya. Abih nya babak seduai kena seduai bepalo. Kenu ko cherita. Nyadi depantap siga pepedih rambul nya pedih nya depantap enda nentu ka telih. Nyadi piun nya umbas iya ga. Nyadi nyau lama kelama seduai ke belaban dia orang bukai belaban nya din. Bela sama belaban nya. Nyadi nyu ke puas puas kenu ko cherita ari penyu umbas iya endur seduai ari pagi nya belaban dia. Bala ke bukai bekenya meh bela belaban. Tang meh maya sida ke benung balat amat betempuh enggau pangan diri ba rumah sigi udah nadai orang. Bala ke ari rumah udah terjun ke tanah magang. Siku nadai menengah tangga kenu ko terjun mu magang. Amat tegal magang bala kiti ba rumah nya. Peninggi rumah sida bayang nya te terjun sida iya ari atas nya. Maya ke terjun ke baruh orang pun nadai berani nyambut iya. Ti nyambut semak nya sigi ngentum enggau sangkuh ari atas deh. Berapa nyamai ngentum enggau sangkuh ari atas neh. Nyadi kenu ku cherita sida iya bendar belaban ba tengah laman nya. Kapa enda nyebam amuk darah sebelah tengah laman nya. Enda nemu darah sapa darah sapa. Laban kitai ke empai nemu ni bagi ke mati tu. Nyadi Ramul enggau Piyun tu agi bendar belaban jam kitai peju bendar ngemadah umas. Umas ko jam ga amat pama. Nyadi peninga cherita Ramul ba tusun ke 12 deleka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 13 dinga kitai baru uhh nganti aku bisi maya bisi peluang baru. Munyi ku aku, pegila engka amat nadai peluang nyadi enda ulih meh aku becherita ke kita agi. Tu kena kita ninduk kediri malam tu. Nyadi pesan ari aku minta kita subscribe, like and share ngagai dua-dua iti channel aku nya ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ba channel aku tu ke sekali tu. Kena ngujung jaku aku, arap kita mujur dalam semua pengawa ke dikereja kita tiap hari. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih.